Kui tavaliselt tunnustatakse Vabariigi aastapäeva paiku haridustöötajaid tänu vastuvõtuga, siis sel aastal toimub mitmeid väikeseid seremooniaid nende endi töökohtades. Sünnipäevad on alati toredad ajad, kus on põhjus tõsta eriliselt esile neid inimesi, kes on oma tööd tehes millegi erilisega silma paistnud. Ning praegu meil ongi suur au õnnitleda õpetajaid, õpetaja abisid, liikumisõpetajaid, majandusjuhatajaid, kes on sellel eriti keerulisel koroona-aastal annud oma parima, et kohaneda. Sel korral viis linnaosa vanem lisaks õnnitlustele lasteaedadesse kingituseks ka riigi ja Tallinna lippe, et tuhmunud lipud välja vahetada. Lapsed olid küll pidulikult riides, kuid sel aastal kontsert ei peetud. Kuna Vabariigi aastapäev on see aasta veidi teistsugune, et koguneda ei saa, siis meie lasteaed lähenes natuke teistmoodi, et iga rühm siis valmistas Vabariigi aastapäevaks suupisteid. Ka Põhja-Tallinnas peetakse Vabariigi aastapäeva auses. Kel kaks päeval saab minna Paljassaarde kaema talisuplejaid. Soojendada saab end hiljem Salme kultuurikeskuse foajees, kus on võimalik vaadata näitust ning samuti saab kuulata audiokavast tuntud näitlejate sisse loetud luuletusi. Selles kavas on hästi palju toredaid luuletusi. Seetõttu ei saa öelda, et tulge kõik ühel ajal, vaid ükstas puha, millal te tulete, kuulate, valite oma luuletuse. Ja kui te olete võib-olla oma luuletuse kätte saanud, võite edasi jalutada. Teistmoodi Vabariigi sünnipäeval on kõigil võimalus oma kodudes uusi traditsioone luua. Kuulata veebikontserte ning miks mitte lastele või lastelastele riigi ajalugu tutvustada. Ma olen õnnelik vanaisa, on juba 4 lapselast, et on kellega suhelda ja rääkida Eesti Vabariigist. Neile, kes kodust välja soovivad minna, on avatud ka mõned muuseumid. Näiteks Loodusmuuseum, Eesti Ajaloomuuseumi Maarjamäe keskus, Suurgildi hoone ja Teatri- ja Muusikamuuseum.